Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv yuav los piv zaj dab neeg na rau nej sawv daws txhua leej txhua tus tau mloog. Es thaum nej mloog lawm thov nej txhawb nqa kuv thiab na. Thov tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los nrog kuv mloog zaj dab neeg no seb nws yuav pib mus li cas xaus mus li cas. Puag thaum muaj ib lub roob, muaj ib lub pas dej nyob puag saum roob, mas nws yog pas tuag xwb. Ces cov neeg pheej mus kwv lub pas dej no coj los haus. Sawv daws mus ua teb ces pheej mus kwv lub pas dej no no coj los haus. Ces thaum ces txua cov nyuag raj uas mus txiav xyoob los txua lub nyuag raj xwb, ces cov nyuag raj coj mus ces los haus, coj los rhaub haus xwb. Ces lawv mus kwv kwv lub pas dej no coj los haus mas cov neeg pheej mob plab tag zaj tag zog li. Ces lawv pheej hais tias yog mob plab zam no na. Ces muaj ib hnub los muaj ib tug yawg txawm mus tav su, nws txawm kwv nws nyuag raj thiab nws txawm mus txog saum lub roob, lub pas dej ntawd ces nws txawm tuaj tom ntug dej, tom ntug ntsia na, muaj ib tug nab loj loj pw rau saum ntug. Ces tus yawg ntawd txawm hais tias, Ob, tus niag zaj no es ua cas nram tej kwj ha dej loj dej ntshiab si pas ntsuab xiab xwb nws ho tsis mus nyob, nws ho los nyob lub niag pas dej qhua puag saum roob no ne? No ces ib pliag ntshis xwb tus zaj txawm txia khiav ua ib tug neeg los hais rau tus txiv neej ntawd hais tias, Txiv ntxawm, es koj hais li koj, es koj pom qhov twg muaj zoo pas dej na, muaj zoo dej ntsuab xiab es kuv tsis nyob na? Tus txiv neej ntawd txawm tias, Puag nram hav nrad nws muaj ib tug dej loj heev ntws ntshiab si, muaj ib lub pas ntsuab xiab xwb os. Ces nws txawm tias, Yog li ces tus zaj txawm hais rau tus neeg hais tias, Yog li koj sim coj kuv mus xyuas saib lawv puas muaj tsw, lub pas dej nrad puas muaj tsw. Tus neeg, tus yawg ntawd txawm tias, Ua li los tau mas. Ces ob tug txawm mus lauj, tus neeg txawm coj tus zaj mus. Ob tug txawm mus mus txog puag nram hav ces mus txog lub pas dej ntsuab xiab lauj. Ces tus zaj txawm hais rau tus neeg tias, Koj nyob qhov no, koj txhob ntshai os, es kuv yuav nqes mus lawm hauv, kuv mus xyuas seb puas muaj neeg, puas muaj tswv nyob lub pas dej no. Tus zaj txawm txia kiag ib tug nab loj loj nkag kiag ua hauv lawm lauj, nkag kiag lawm ib ntsis ces nws txawm tawm plaws rov qab los hais tias, Txiv ntxawm, lub pas dej no ces nws muaj tswv lawm os. Es yog koj xav kom kuv los nyob lub pas dej no es kom nej tau zoo haus lub pas dej puag pem roob pem ces koj yuav tau pab kuv na. Hais no rau tus Hmoob, rau tus neeg ces tus neeg txawm hais rau tus zaj hais tias, Es koj yuav kom kuv pab koj es kuv yuav pab tau li cas na? Kuv tsis pom qab pab li as. Tus zaj txawm hais rau tus neeg hais tias, Koj mus zom ib kawg ncuav pias, es txog hnub twg koj zom tau ces koj tuaj na, koj tuaj hu kuv ces wb mam tuaj mus, wb mam rov qab tuaj ntawm no tuaj nrog lawv ntsuas zog seb lawv yuav swb los kuv yuav swb na. Ces tus Hmoob tus neeg ntawd txawm tias, Ua li los tau. Ob tug txawm rov qab los lauj, rov qab los ces los txog pem kev cai ces tus Hmoob kuj los lawm tsev, ho tus zaj kuv rov qab mus rau pem lub pas dej nqhuab lawm, lub pas dej puag saum roob lawm. Ces tus neeg txawm los zom tau ib kawg ncuav pias lauj. Ces nws txawm rov qab mus hu tus zaj hais tias, Koj hais tias kom kuv los npaj ncuav pias no ces hnub no kuv kuj npaj tau lawm os, es koj yuav mus ces tawm tuaj wb mus. Tus zaj txawm tawm plaws tuaj lauj. Txawm tawm plaws tuaj ces ob tug txawm rov qab mus, mus txog puag nram hav lub pas dej ntsuab xiab lub qub lauj. Ces tus zaj txawm hais rau tus neeg hais tias, Txiv ntxawm, koj nyob qhov no es koj saib os, es kuv nkag mus lawm hauv, koj saib ho yog pas dej nras ntua ua cuag dab tsi qeeg nkaws, ho yog tawm plaws tuaj, ho yog tus tuaj kub tuaj saud no ces koj txhob laub ncuav pias os. Ho yog koj saib ho yog dej nras ua yog ua yoog ho av qeeg nkaws, ho yog tawm plaws tuaj es yog tus tuaj ib nyob phab saud no ces koj laub kiag koj kawm ncuav pias rau nawb no ces tus neeg txawm tias, Ua li os no ces tus zaj txawm txiav kiag ua ib tug hnab loj loj nkag nrov xuav ua hauv lawm lauj. Nkag kiag mus hauv ib chim xwb ces dej txawm ntas ua cuag dab tsi ntag, ho av qeeg nkaws cuag dab tsi na. Ces ntas loj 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 ces tawm plaws tuaj tiag lauj. Ces tus neeg ntsia na has, Ub, ua cas tus tuaj ib liab ploog tuaj phab saud tiag lauj. Tus neeg txawm muab kiag nws kawm niag ncuav pias coj mus ib niag nchuav laub kiag rau ces tus niag muaj ib liab ploog ntawd cia li nrov si taug dej lawm lauj. Ces ib pliag me ntsis xwb ces tus nab tawm plaws rov qab tuaj, txiav kiag ib tug neeg hais rau tus neeg ntawd hais tias, Ua tsaug txiv ntxawm, koj pab tau kuv lawm. Zaum no ces kuv muaj zoo vaj zoo tsev nyob, kuv muaj zoo pas dej nyob lawm. Es koj rov mus ces zaum no nej mus hauv lub pas dej pem ces nej tsis mob plab lawm os. Es koj pab pab tau kuv lawm es thov foom kom koj mus ces koj ciaj nom ciaj tswv, koj kom koj muaj nyiaj siv, muaj zoo vaj zoo tsev, muaj zoo poj niam tub se thiab nawb. Es kuv nyob los kuv tau zoo, koj mus los koj tau zoo nawb. No ces tus zaj txawm rov qab nkag ua hauv lawm, ho tus neeg txawm los tsev lawm. Ces nws tus neeg los txog tsev los nrog poj niam tub se nyob ces tsis ntev tom qab no ces nws txawm cia li tau ua nom ua tswv thiab. Nws kuj nplua nuj, muaj nyiaj txiag puv nkaus, muaj zoo vaj zoo tsev nyob lawm thiab. No ces zaj dab neeg kuj cia li los xaus li no lawm xwb na. Es nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, vam thiab cia siab tias nej yuav txhawb nqa kuv zaj dab neeg no thiab nej yuav mloog, thaum nej mloog lawm thov nej pab txhawb nqa kuv thiab. Es nyob zoo nej txhua leej txhua tus na.